Kasi man nga ron tilinaon ti surat ni Janang iti Hong Kong. Ako na Dear Kasinyong. Sakbay man ti amin ket kablawang kahit tinaimbag nga oras di tanemar si studio. Kastameten ka dagiti patak nga viewers. Ken dagiti naayat unang sponsorship. Naawis tiriknak nga mangiburay ti pakasaritaak. Ngamin kahit kung malawlawagan ti panunot ko. Dahil ti agdama ket dadaan na kiti problema nga kaya't kung papalakadan kada kayo. May sakmet nga OFW ket iti agdama dag diti Hong Kong. No apay nga ignorante ti kinid daw ko nga titulo ti surat ko kasinyong apaman nga ibasam. Ngamin ket dahil talaunay ti patas ko iti biyag. Nagbalinak nga ignorante, uray idi kadatdaten ko laing diti Hong Kong. Nagapuak iti maysa nga makunkuna nga broken family. Bulakenyo ni tatang ko, Ilocana mat ni nanang ko. Nga nagamamu dagiti naganak kanyak iti Manila, idi agtrabaho da nga dua. Nga idi agasawa dan nagyanday iti Bulacan. Kaputa Bulakenyo nga rod ti amak. Ijayak nga nayanak. Ijayak nga nagkapuot. Ngem ubingak pa idi kasinyong ket main imatanga kon ti kanayon nga panagririri dagiti naganak kanyak. Ngamin ket nabisyo ti amak. Babaero, mamartek. Agingga nga nagsina datatang ken nanang ko. Ket pinanawan mi ti amak ije Bulacan. Nagawid kami dito'y Quirino Province. Nga iso ti puon ni nanang. Angem ti makadakes kasinyong saan kami met nga nagden na kininanang ko diti ije Quirino. Taimbati nakmot iti kabsat na. Sanak pinanawan met laeng nga nagsubli ije Manila. Nga ti pakada na kanyak idi ket mapan nagtrabaho. Ket nagkari nga agsublin to met laeng kanyak. Nga umay naktualaen kini Auntie Debra nga nangibatyan na kanyak. Ngem naglabas ti panawen kasinyong nga awan pulos tinagpakpakita kanyak nga inak. Iso nga inan anusak tinakipagnaed kada Auntie Debra ure no na istrikto na unget. Ay, si Kajanang, Auntie, masapul nga tumulong ka dito'y karinderya tapno adamat serbem. Tumultulong akmet, Auntie. Wala angem. Manumat lang ti matrabahom dito'y. Wala, Auntie ta. Agbasbasa akmet, Auntie. Ay na. Ure ko masaan kang agbasbasa. Tapno adamat lasukat ati ipakpakang kuking ka. Auntie, saan dak ko mga pagsardingin nga agbasa? Ngamin kit ko ti makaadal. Ay kit dahi ta ko matimbagam kiniinam Katasa din ng ayan nan. Ako na nga sublyan na ka dito'y. Awan matayin. Tasungayat matiinam nga men. Auntie, ay, sigurado lakit di nga adaman sa bali nga kadindin na nga lalakin. Saan nga agbiag dahi nga inam no awan ti lalaki ti biag na? May anyo, Auntie ta. Tumulong nga kiti karinderyayo. Ngim saan dak ko mga pagsarsardingin nga agadal, Auntie. Ala nga rod. Basta, kaaduam ti trabahom dito'y. Tapno adamot sukat ti palpalamot miking ka. Kastamot ten ti itid mi nga allowance mo nga mapanagbasa. Uwin, Auntie. Ikarik, Auntie nga. Agtrabaho ang anasaya at dito karinderyayo. Ay kitwin lang Dapat lang. Tapno makatulong ka mat. Tapno adamot sukat na. Dagiti itid cooking ka. Apay nga di ka pa naturog si Kajanang. Auntie? Maturog kan? Tanya pala ti rurayam, di ka pa maturog. Panunutik lain mo sa dino ti ayan ni nanang, Auntie. Ay saan mo nga namnamaan ng agsubli pa'y ti inam?
Ha? Nakasarita yu ka din ni nanang ko, auntie? Ay huray saan ko makasarita, amok. Amok ti ugali ti inam. Siguro akit nagpasikog manin iti sabali nga lalaki. Ha? Siguro, ada sabali nga anak nan. Kinimbati nakakanyak ditoy. Ay na, no amok la ko mga di nakasubyanan. Imbabawik ko man nga, imanugot pa nga, mga iwan kin ka. Auntie. Ala, yung kakit di maturugan, kat masapa ka nga mapan mag-itsenda into no bigat. Ang imanti, ada sirik ko into no bigat, wan amok ada sirik mo. Akit uray maladaw kanto na. Anya mat serbi na nga agbasbasa ka. Idinto nga nagbababamot ti grades mo. Mabanbanuga kami nanti. Iso nga sana ka makareview no ada test me. Ay saan kang agrason? Sayang lang, nagitiititad mi nga allowance mo. Iso nga nasaysayaat ko man saan kan nga agbasbasa. Adi kan tumot lang. Awan ba't ti plano ka mga pabasa kin ka into no kolehyo ka? Anya, auntie? Kuna, agpatingga ka laing iti high school. Bakit urayam ni nanang mo ang agsubli ditoy? Nga umay nakaalaan tayo mang paadal kin ka iti kolehyo. Tawan ti plano nga mang paadal kin ka iti kolehyo. Agsubli pa nga ta ni nanang ko, auntie. Ay, datadyak mo. Jak masungbatan dayta. Dayta nga kinasayit ti inam. At damanin sa balikan din nana. Sigurado nga di na kan malagipay ti inam. Awan tinaaramida kasin yung no di tinagan anos ken nagibtor iti kinaunget ni Auntie Debra. Nagan anos sak iti panagtrabaho kiti karinderya. Ti panagtulong ko, panagtrabaho iti unig ti balay. Tapno laing masupapakak ti panagpabasa da kanyak, ti ipakpakan da kanyak. Akasla jak man lamarik na, nga kadardara na, nga pasetdak ti pamilya. Akasla amin nga lakamat kat pagtrabaho ak matlaing. Ang ti makadakis kasin yung kat saan kumot nga maiyulo ti agadal. Takanayo nakbat ang mabannog nagtrabaho. Masansan pa idin nga agabsentak iti dual daw iti makalawas, talual daw. Rason no apay nga puro pasang awa dagiti grades ko. Agad adalak ngagpaisungim kaslawan met ti mad-adal ko. Aging nga nagturpusak iti high school. Nga di pa'y pulos nagsubsubli ti inak. Nagtultuloy nga rod di pa nagtrabaho iti karinderya da Auntie Debra kasinyong ket dito'y nga namamok ni Marlo. Wen kasinyong balasang idi nagtawenak iti 17 idi ta mariknak beten ti panagpitik ti pusok iti maysa a lalaki. Maysa nga suki mi ni Marlo iti karinderya ni Auntie Debra. Ket saan mo't apanagpangas adamot pintas tayo kasin. Rason no apeng nagduyos kanyak ni Marlo. Aging gangain pudno na kanyak ti marikrik nana. Di ka di agungit ni Auntie Madebra no armeng ka dyanang? Ha? Ay, sigurado lakit di nga agungit isuna, Marlo. Iso nga saan mo kumang ibagbagay ti sa bali nga tao ta. Ang mga numakadanon kini Auntie Debra. Sigurado nga kaungit nak. Di ka amak ko no. Pagtalawin nak. Saan ka madanagan? Awan ti sa bali nga makaam mo. Ngimno bilang laeng. Ket sumurot ka kanya ko na. Tayawit ka ni Di Balemi.
Ha? Saan na mabalin Kahit ko ti makaurnong, kahit ko't makaadali ti kolehyo. Angem, si ka mismo nang ibaga kanyak, ngakaslawan mo ti morurnong mo ata. Agtabtrabaho ka nga, agpay, so angem pagtabtrabaho mo, ipalpalamod na king ka nga kunam. Paunay mo de diyang ikit mo, kasla di nakakabagyan. Nasa umon, Milo. Nula kong maadamok nga papanan kat nabayag ko man nga pimanawak dito nga balay. Tauray no, kadaraak ni auntie. Angin kas ladyak mo't marik na nga, kabagyan na. Mas ladyak mo't marik na nga, ipatig na kas kaanakan na. Iswangar nga ko na, nga sumurot ka kanya ako na. Uy, di ka pa sinumbatan. Sumurot aking kan? Sampai ka di. Ay, huwag gaya man niya. Inton ka ano nga minaya nga. Aklonem ti panagayat ko. Diyanang. Aguri kamit Saan na ko mga apurain, Marlo? Saan nga asi-asi dayta? Amangan no, maamuan ni auntie. Kaamak ko unay no kaungit na kat pagtalawin na. Naimbagarabim, Janang. Naimbagarabim, met, Marlo. Amok nagmay-may saka ita dito balay ni Antim. Ha? Kasano nga na amuam? Nga may maysak dito balay? Siyak to, piti ko nam. Ado ti para ispiyak. Kaya siyempre nagdamdamag akmat Amok ka saan nga umyan ni Antim nga Debra dito balayda. Dito balayyo. Balayda ko nam ta sa anak mat nga awen gayam. Angem di ka di mabuting may saka dito Ha? Sino ko matkabuting ko? Di mo laan mo baka ada sumrek kag tatakaw. When rapist. Awan mat siguro. Ilak ko mat di kitiri daw. Unang sigurado ka nga ron. Kasla iti tono ti pa nagsaom. Kasla da kayat mo nga sawen, Marlo. Di mo ka di kayat nga kadwain ka? Anya? Di mo ka di kayat nga kadwain ka, iti agpatnag. Anya di kayat mo nga sawen, Marlo? Umyan ka ditoy? Ay saan na mabalin Ay, sa awan mo ti makam mo. Hindi mo laam mo Baka da nakakita ken ka nga may ditoy. Sakit makita da nga, saan ka nga nagawid? When makita da kanto into no bigat nga rumwar ka? Maamuan dan to lakid di. Amangan no makadaanon kini Auntie Debra. Ay, saan mo siguro sa paik to na ati agawid? Ay saan na mabalin? Kin may isa. Apay nga paumyanin ka ditoy. Kit saan kamit pa nga inaklon? Huwag gaya man niya. Akit, bilang agar-aram king ka, concern na king ka. Kahit ka nga bantayan. Tamang sirken da ka dagiti daka sa tao. Tila adda ka. Sa anak nga mabutbuteng di kakasta. Kaano nga minaya nga aklonem ti panagayat ko? Janang, kung nagmitking ka nga sa anak nga apurain. Ang imariknakmat nga da panagayat mo kanya. Uy, assuming ka agpay sumit. Apay ti amom, di jak madlaw, dagiti gargaraw mo, katunggal at daak, tunggal makita na, sa bali dagiti isem mo. Di mo. Sa amoy baga nga, assuming nga, Janang, gaputa, mariknakmat nga, napategaking ka. Iso nga, no anyaman ti panagduwa-duwam kanya, iwaksim ko gaputa na pudno ti panagayat ko keng ka Janang. Tapno mapaniknik ka keng ka, imbagak pa yun nga. No bilang laing ta, pagtalawin na ka ni Antim, iyawid ka laing ni Jibalay. Ha?
Imbagak mit king kaidin nga kahit ko pa iti agadal. Mabalin mo met nga may rapin ti agadal. Ore no agasawa tanton. Uy, asawa agad. Nakalisto ka. Talaga nga alisto ka. Iso nga alisto ak mat nga tukma. Uy, Marlo. Janang. Marlo. Awan ti pagdanagam. Tawam mati. Awan mati makakita ka tata. Angin. Marlo, saan pa nga mabalin? Mabalinan. Aklunin nak ngaminan Pangaasim ko madyanang. Aklunin ko man ti panagayat ko. Sige. Talaga? Uwin. Yan tangin na agkam dagiti bibig kon. Anya pa nga ruti aramidek ita. Agyamanak, janang. Dito yamin. Apay. Talaga mit nga aklunin ka, ang ti plano ko makit into no birthday ko. Anya? Into no lawas na ti birthday ko. Tikit masawin talaga nga plano nga aklunin na kon. Ngem, uwin, into no ko ma-birthday ko, tapno anya. Tapno no, kageddan ti birthday ko, ti anniversary ta ko ma. Pasensya na, jak matam mo. Akin, tapno ko jak malipatan. Alis to lang matandaanan no, agpada ti birthday ko, ti anniversary ta. Api nga min nga lipaten, api nga di mo ko mamatandaanan. Yan tangay na agkakmot ng dagiti bibig mo. Palubusan ako mga umyan dito eh. Basta sa paem to ati agawid no. Parbangunem to ti agawid. Uwan. Tapno awan ti makakita king ka dito eh. Ang mga no makita ni auntie. Ang mga no maamuan na. Uwan. Naungit ba't nga rod ni auntie. Ang mga no pagta... Shhh! Stunan. Saan kagsasaon? Di kanto pulos agbabawi, Janang. Sapay ko Marlo. Ikarikin ka nga di kanto baybayan. Nakaragragsakak ta. Ipaay mo ti amin mo kanyak. Katarabidig ti amin. Tapno no, anadak ti panagayat mo. Sa anak to ko mga luklukwen. Ken patgam ko madagita karim, tong palin ko Marlo. Wen, Janang. Ikarik pa nga. Sikakit sikan tulaang ti babae. Iti biyak ko. Tay takmen ti paglaingan yung lalaki. Apay. May kamanuak ka di nga lalaki ti biyak mo, Janang. Sika pala to muna. Sa mga ibaga nga, kastoy ti lalaki. Kit siyempre akit, ado ti mabuibuyak. Ha? Ado ti mabuibuyak ng pelikula. Ado ti mangmangig ko nga drama iti radyo. Agpapada amin nga lalaki nga, nalaing nga agkari. Ti kinalaing mo nga agdengeg ti drama ka, nagbuyat pelikula. Sabi nga, mamati ka. Mamati ka kumakanyak. Siyak ti patsyem. Tong palik dagiti karik, Janang. Baka samo mo't lang ibagaday ta. Gaputa, agkaidatan iti katre. Ay saan? Kaputa ipaikon ti amin ko kayong ka. Baka mat ninto no maalamon ti kayat. Shhh! Shut up! Ha? Saan kang nagsasao ko na? Basta, agtalik ka kanya. Di kan tulukwen. Di kan tubaybayan. Oh, Janang. Marlo. Janang.
pinsanin nga nakulaapan ti panunot ko kasin yung ididay di nga gundaway. Idi tamara mapadasak beten ti marumansa. Kada mariknak nga ag-agkan ni Marlo tinaduma-do mga paset ti bagi kasin yung kasla makurkuryente ti kaunggag. Na isang sangayan ti ganas ken imnas na ti aramidyan na. Aglalo no agkan na tin masela na paset ti bagi. Kas kumay ti barukong ko. Diyanang. Marlo. Na isang sangayan ti ganas na tunggal may depel dagiti bibig na iti kudil ko. Ket mariknak met ti bara ti sangaw na. Marlo. Damo apadas ko kasin yung iso nga jakpulos mailadawan ti marikriknak. Kalpasan nga rin sanak ni Marlo kasin yung kinid daw na nga siyak met ti mang romansa ken kuana. No pay awan met ti amok, no pay damok pay laeng kasin yung no anya tinaramid na kanya ket tinulad ko laeng. Nga iso tinakadata ket siyak ti rimabaw ken kuana nga inagkak titenged na. Ket mangig kumet ti asog ni Marlo. Diyanang. Gapu tayo inagkan na ti barukong ko ket inagkakmet ti barukong na. Gapu tayo inagkan na ti adday ti nagbaetan dagiti lupok kasin yung kasi may tinaramid ko. Ket kalpasan na kasin yung siyak manen tinagdata ni manen Marlo ti akinrabaw. Ket sakbay nga may sa dagiti bagimi. Inulit ni Marlo tinagkari kanyak. Ikariken ka nga di kanto paypayan. Apaman nga agtipon dagiti bagita. Namnamaem nga agtipon ton tirik nata. Ket awan ton ti mamagsina kadata. Agyaman na, Marlo. Ipatpatig ka unay-unay. Ipatpatig ka met unay-unay, Marlo. Apay. Narikat ni Sir Rek. Ha? Amom ka di tararamidem? Marlo? Uwin. Ada ka din padas mo? Awan pa nga rod. No kasta damo met akas kanya? Uwin.
Angim amok ti aramidek. Mabuybuyak met. Uwe nang sa bali met tinangi pangibat batugam. Ha? Tamit pagroran ti rugit ko. Ay, kadi. Isumit lang ka madi. Ti amok no ammo. Uwan amok. Saan ko lang na ibatog na laing. Oh, dito di ngamin. Anya ti amok. First time ko met. Saan nga dita? Ibababam. Ha? Ti imat pagisbog ditan. Kay isuno ko. Saan Sa bali ti abot ti pagisbog. Dito yung arod. Uwan dita. Dito yung tinagalis. Uwan. Ay, kadi. Uwan amok. Saan ka nga mabain no? Di mo amo. Agpadpada tamat nga. First time. Apay. Madi umsak. Ano nga madi umsak? Madi mo. Kit kagangay at awang peorti padas ko. Nagrigad kayam no kastoy. Ano sam ginayat mo eh. Urek lag kalimitan. Anya nga tanong bigla eh. Makaamo ka. Diyak amo ko nakmat. Tao mat pitipadas ko. Damok no nalakalaing ito eh. Narigat mamad gaya. Sigurado ka bigla iklatan. Makaamo ka Awan nga ro ti idea tadyak mat amo. Ignorante akiti kast abanag ta agdadamo ak nga ron. Uray mo tiyak. Buy-buya ikit kas lang nakalalis to nga sumrat. It gagangay taawan pa'y padas ta ngagpadpada. Garay ka nga ron. Papanam. Guri ka. Ha? Ape nga nalpay mo ten. Supay may stress siguro Agi na naagbit. Sa ulitin dan to. Siguro madin tumangkin na ta. Makakitang namin. Napanam, awit. Dala tinawagak. Ha? Titi kasinsing ko nga ni Brian. Apay. Basta. Alan, itulitan. Dala dinamag ko ngamin kinkwana. Baka dinamag mo nung ason ramidem, tapno sumre. Aha. Saan? Itulitan. Api nga rin agidda ka. Agkaman pa lang arti barukong ko tapno nung tumangkin man eh. Sige nga ron. Data mayatin. Timanggan manin. Sige, datakan. Sa rekon. Di mat marigatan ka itay. Uwen nga maada mo kon, ada na panunot ko aramidek. Anya, topraak. Kunak tupay insuro di kasinsin mo nga ni Brian dahi tala. Ha? Saan? Amok dati dito yan. Hindi pala aminin. At adong matatubra mo. Tapos siguradong nagalgalis. May mayatin eh. Nagalgalis ka talagaan. Detan, nakaguduan. Nasakit ka di? Anong sakit-sakit? Baraking ka. Anong sakit-sakit na Marlo? Si Mregan.
Ah, Simrek amin. Yes. Kasi lagayam. Anay ko. Nasakit? Wen, okay lang. Anong sakit-sakit na? Oh, sige. Ah, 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 Janang. Mahalo. Ah, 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 anay ko. Anay, anay ko. Ah, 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 Nalpasin. Uwen, nalpasin. Katekon. Inayadim. Ay, sorry. Oh. Shucks. Apay. Agdardara. Kastang ka talaga, no damo. Kasanungar dati bedsheet. Sana balin. Iuper kung tumadamdama. Nagapkas. Paano? Awanan ka itibain? Auntie? Agpadpada kay laing itiinam nga sumayat. Auntie? Apay ti among jak maamuan tinaramid mo, ha, Janang? Anyan di auntie? Nagpaumyan kay ti lalaki di balay ko? Talagang imbala kay itiinam nga sayat. Anay ko, auntie. Tumalaw ka, awanan utang nga na imbaganakan. Anay ko, auntie. Tumalaw ka! Di ka nagsangit, di ka magbebean, Janang. Saan ka di kasangit ko? Aniya? Nagsakit gayam di matungpa. Nagsakit gayam ti matungpa ko na. Damok ti matungpa. Dinakpay matungpa ni nanang ko. Didikit di nga auntie ko. Nasakit gayam no damo. Ay, uwan, basta damo na sakit. Iyam amo ka kin tatang ko. Nasayaat ni tatang ko. Sigurado ang maragsakan nga adan kaayan ayat ko ngayam amo king kuana. Nabayagan kat nga kulkulitin nak nga ikakanon ti apu ko na. Ket iyan tangay agden natan iagawat at agaramid iti ubing. Ha? Uray tada mo trabaho. Makamuak mang biyak kada kayo. Uray saan kan ngagtab trabaho. Tumulong kalatan iti trabaho ti balay. Kat iti kanito nga agsikog ka. Di kanto pagtrabahuinin. Aglalo ka di tinadagsin nga trabaho. Agyaman ak, Marlo. Agyaman ak na tinungpal mo ti karim nga di nakbaybayan. Saan ka nga nagsangit, ha? Nasakit ka di ba tapingping mo? Wala ko mamabalin, subutek ko mang. Ada pala na bati nga respeto keng kuana. Usto tinaramid mo. Nga saan mo nga tinutupan pa ni Antim nga Debra. Nagden na kami nga rod ke ni Marlo Casinyong ket awanen ti sa pulik pa iti kinasaya at ti amana nga katugangak imbilang kun nga katugangak no pay saan kami pe nga nagkalaysa ke ni Marlo. Kalpasan laeng ti sumagmamano a bulan ket nagsikugak ket mariknak nga talaga ti ragsak ti uneg ti pamilya nga nakaikamangak. Kasta unay ti ragsak ti katugangak a lalaki nga isupayon ti mga asikaso kanyak tunggal adday ti trabaho ti asawak nga iso ti mangidasar ti kanek
Lalo lang nga Roden nga makita ti kinaragsak ti pamilya nga nakay kamangak, edita na ipas ngay konti muna nga anak mi kini Marlo. When kasin yung Jack nagbidot ti desisyon ko nga simurot ken nakiden na kani Marlo. Taditoy nga nariknak ti panangawat da kanyak, panangibilang da kanyak kaspaset ti pamilyada. Banag nga Jack Polos narikna ken ni Auntie Debra nga kabsat pa ya mismo ti inak. Gapo iti dayta nga kinaragsak nga nabuyugan iti ayan-ayat panagayat ti asawa kanya ket naadaan kami pa iti may kadwa nga anak. Nagsaruno nga tawen nga nagsikugak kasinyong nagsarunong met dagiti anak mi. Kalpasan ti may kadwa nga panaganak ko kasin ket imbagak pelaeng ken ni Marlo nga usto na pelaeng tadwa. Narigat nagastos ti ada anak na. Tauri no na yunan min tumetlaeng ito no sumayaat basi ti panagbiag mi. Ang emno da ka lang ditoy Pilipinas nga awan met ti napintas nga tinurpos mo iti college when iti kolehiyo. Sila narigat nga umasenso kasin yung. Kaya tada na kaisingasing kanyak nga agabrodak. Kaya upat payla ti tawen idi ti naudi nga anak mi kani Marlo. Edita ingked den ko ken nagdesisyonan mi nga agasawa nga makigasang gasatak iti balasyo tao. Papo, first time ko ti agabroad. No idi napadasak ti sakit ti damo nga padas. Nasakit pa iti damo nga padas ko nga matungpa. Dahito met damok agsakay ti eroplano, damok iti umadayo, damok iti mapan iti balasyo tao. Kaya dito yung ad-adan nga ad-adan nga rimwar ti kina-ignorante kasinyong taadak pala iti airport iti Hong Kong. Kasi gayam ti airport dito Hong Kong. Nagadumot na Pilipina nga makita. Kasla agdaak matla di Manila. Oh. Ang sa dinong nga ti papanakitan. Ay agulay kaman. Ni, okay. Siway laha. Ay. Agulay ka. Aday sinsinyas kanyak diti lalaki nga. Nga inchik. Sheila, kami. Come. Ha? What? Ha? Ano ti pagpagana? Dik maawatan. No, I don't understand. You come. Ano nga ta basol ko? Alain naman laga hindi temperature ko. Agnerbiusak. Tiyan mo kitain no. Ano ti ramidin na kanya. Tawagak man kiti dati. Dati iti cellphone ko nakaisalpakan. Dati SIM card nga inted na kanya. Dati SIM card yung Hong Kong. Tawagak dati kinatulad ko. Hello? Oo, andito na ako sa airport. Saan na ako pupunta? Sasakay ako ng tren? Saang sentral? Hindi ko alam. Oo. Di ko alam. Damo ko kasi. Oo. Malapit lang dito sa airport, yung istasyon ng tren. Sige. Sige, hanapin ko na lang. Magtatanong na lang ako sa mga Pilipino dito. Oo, doon ako bababa. Doon mo ko hintayin. Sige. Paumay na ako. Orayin mo ako bye-bye. Tapos yung ayam dito Nagrigat.
O dayjay, Pilipina dayjay. Isuman ti pagdamagak. Do sa dito iti pagsakayan ti tren. Nagmayat man gaya mayat ti aglugan iti tren. Damok ti aglugan iti tren. Wow. Angim, agore ka. Sisiimag diti pagbabaak. Anya nga minitahin ti pagbabaak. Ulaw tawaga man ulit. Diyos ko. Nagrigad gayam ti damo diti abroad. Nagrigad gayam ti damo diti Hong Kong. Angim, sa bagay ma-enjoy ko, met. Ado din iti mapadasak nga itaklaing mapadasan. Kas ko maiti panaglugan ti tren. Nagmayat maggayam. Ala, sapay ko mata sa anak nga mailabes iti pagbabaak. Ape kas titiri daw dito eh. Di building. Awang mati paglukatan na. Ay. Guri ka man. Agurek man pailaeng ti tao nga sumarik dito eh. Takitaek man no kasanood ang lukatan de tari daw. Ay kas jay. Dayta. Oh. Ay win kaya may sot serbina dati card na inted da kanyak. Ay, kasti gayam. Uwin, dati residential card. Uwin gayam. Ha, nagmayat dito eh. Awan paglukatan ti ridaw ngim. Babayan iti card. Aglukat ti ridaw. Ha, bali dito ya. Marigata nakgaputa ignorante aki di kasin yung ngim kaslam. Makakatawa kiti bagik no malaglagip ko. Ado dagiti damok nga makita, damok nga mapadasan, damok nga aramiden. Angim saan meten nga nasakit para kanyak dagita nga damo. Saan nga kasto da idi damo. Idi damo nga padas mi kini Marlo. Kini di damok ti matungpa. Ngamita nagadu nga damo nga mapadasak ket maragsakan naklaunay kasinyong. Aglalo ta naipatangak mo at itinasaya at nga amo. Ngam ididamo. Nagrigat kami at kinahawatan. Ay, kami das. Madam, you come with us. Kami das. Yung school, my kid. Madam, yeah, just come with us. So you know, the school of my kid. Sumuro ta kano king kuana. Ipakita na kano sa dinno ti eskwela ti anak na. Yes madam. I'm coming. Aglalo lang nga roda na ti ubing nga awir ko kasi nyo nga anak ti amok. Nagrikat nga awaten. Aglalo agsangit. What's wrong, baby? What's wrong? Tell me. Tell tita. What? I don't understand. Tell me. What's wrong? What do you want? Why are you crying? Hindi ka maawatan? Paunay mo dahil tuyo. Sakit ti ulo king ka. What do you want? Tell me. Natunggal makita nak ti amok kat katawaan nak. Ngatin to pala amok ti mangibaga no anyat kayat ti anak na. No anyat kasangit na. Wen kasi nyong ma-stress ak iti maproblema anak jak samet agbayag ditoy ko nak. Ako nakpay. Madam,
Can I break my contract? What? I want to break my contract, madam. Why? Because we cannot understand each other, madam. I don't know what to do. What? No, don't break your contract. It's okay. It's okay. It's your first time? Yes, madam. It's my first time. Yeah. You learn adjust. Adjust ka no? Yeah, you adjust. You learn everything. Don't break your contract. Please. Kasapula lang matlagayan. Ang nagrigat mo ti makisarsarita ka dakwada. Oh. Aglalo idi ibaga na nga di na kaya ti lupot nga linabaak. Takusok-kusukan mo. Di naman may ibaga nga kusok-kusok. Nakabaybayag pa lang nga. Diyos ko. Nagmet lang inananusak kasi niyong nagrigat nga talaga. Nagrigat nga kasarsarita ida. Nagrigat nga awatin ida. Tambot nga diretso ti English da. Ngayon ko na ti amok nga agadyasak kasi niyong nasyak tinagadjas. Sinursurok no kasanot panagsasauda damot digiti nasursurok kung saan sinyas digiti sinyas na babayan iti panagan-anos ko inot met nga nasursurok inot met nga agkinkin na awatan kami niti amok nga babae inot met nga maawatak na anyat kayat digiti anak na taging nga limbag-anen ti panagtrabaho kadakwada kasinyong nga di napupuutan ti panaglabas ti panawen inot met nga sumaysaya at ti biyag mi nangalaam ko mati panagpatarimaan mo ti balay ha Marlo? Apay ti amom gasgastusan mi amin ding iti ipapawit mo nga matigidam dita Hong Kong. Anya? Get mo sawen, agga pumitlaeng iti ipapawit ko kada kayo? Wen, bakit? Saan mi nga igasgastos iti awan ti cash scan na. Tapno adamot pakakit kitaan ti bandog mo dita abroad. Bakit? Alakit di nasaya at ano kas talakay. Agit, no adamot di kayat yung agatangan para kadi kita ubing, igatangan mat idaa. Wen, saan nga nalabes. Una entay pa lang ti balay tayo. Ken agurnong ta para iti panagadaldan to. Dimit ko nam kanyak nga dayta trason no ape kayat mo abroad. Tadi mo kayat nga maipadaking ka dagiti anak ta nga saan nga nakaadal? Wen, pudno ti ko na Marlo. Katagyaman naking ka ti ananos mo nga mga awir kadakwada. Kasaan lang nga sakti mga awir kadakwada. Ni tatang, Wen, ibagam to kin tatang, agyaman na. Nalaos ti panagyaman ko kada kayo. Nagdrama ka manen. Basta, ananadam ti bagim dita bakit? Saan ka nagbambanog, kat saan na kami pakadanagan unay. Ta okay kami dito eh. Ken adamo, pagsapulak dito eh. Kaslaawan idinti problema nga dumteng iti biyag ko kasin yung tanapintas met ti langin-langin mi nga agamo di iti pagpapaayak ti employer ko. Nalagaan mo ti trabaho. Nasanayak mo iti trabaho. Nagtali na edmet ti kinapudno ken kinasaya at ti asawak. Nagtali na ed ti kinaragsak ti pamilyami. Idi addan talo a kontrata kasinyong nalpas kon ti talo nga kontrata. Nga kada malpas ti kontrata agbakasyonak dita Pilipinas. Kaya di may katlo nga panagbakasyon ko. Adajak ni namnama nga dimteng nga tao. Nga nabayagen nga jak nakit-kita. Sika?
siyak nga agpaiso. Diyan ang anak. Anak ko nam kanyak. Uwan anak ko. Siyak na ito'y ninanang mo. Nabayagan nga awan tinanang ko. Nabayagan nga dimaga ti inak. Iso nga sa andak ko mga awagan iti anak. Ha? Pakawanan na ko maanak ko. Pakawanen? O sige, pakawanen ka. Ngim amom ka di, kung niya tiba asul mo. Uwen amok. Binaybayan ka, anak ko. Binaybayan. Saan lang nga binaybayan? Amom ka diti. Amom ka diti naglablabasa. Amom ka dino kasalot irigat ko nga imbatin kini Auntie Debra. Sakit agsubli ka itang masaksakit kan? Ha? Apay, saan da kan nga aywanan nagati si mursurutam nga tao? Ninamnamak bet nga kastoy ti panang panang sabat mo kanyak, anak ko. Ngamin kat natagsen di basol ko. Imbag tamom nga natagsen di basol mo. Pagawarin na kumanak ko. Tsaka mo no mapakawag ka pa'y. Tsaka mo no maawat ka pa'y itibiyag ko. Tanamin pinsan met idin. Namin pinsan idin nga linipat nak nga anak mo. Kinayak tinagbiag na awan ka. Sakit ang subli ka itang kaputa masaksakit kan. Anya hatap nung may kagpaaywan? Awan ti mga aywan kengwan? Ha? Saan ko mga kasi ti panagsasaom kininanang mo mahal? Anya? Kunak, saan ka kung mga kasyay iti inam? Kaputa, inamisuna, uri anya ti mapaspasamak, uri baliktadem ti lubong. Inam to na taisun na. Wen mailungim, amumet, no anya ti nagpasara, gabuhin ko na, amom tinaramid na saan ka di. Wen, amo. Maawatan ka no api kasta ti reaksyon mo. Ngayon pakawalim ko man ni nanang mo. Ngayon kat awan ka dito'y lubong na awan ni nanang mo. Salag subliitan to masaksakitin. Itala siguro nga naamiris na tibidot na. Italaga umahit na kasapulan na. Ngimedi siya kasapulan keng kuha na marlo amom nga awan isuna. Maawatan ka. Ang may saka nga inaitan. Panunutem dahi ta dyanang. Isu nga mas kumanga pakawanem kanawatem ni inam. Gaputa, inalati inang ako nata. Nalaka masawin, nalaka para kay ka mahilungin. Saan nga si ka, tinakapadas ka dagiti dapat padas. Saan nga sikat nakarik na iti. Sakit tinakim. Umumla ko ma iti. Tunggal mariknak ti kinaulpit. Tunggal mariknak ti kinaulpit ni Auntie Debra. Awan ti sa balik ang mapamasulik mo ni nanang. Nga rinabi ang awagak ni Suna nga agsubli kuman. Alain na kuman. Angin sa lagsublitan. Siguro agad
Naamuan na nga napintasin ti biyag ko. Saan mo't siguro? Saman. Salang sublitan tada ka sa pulan na. Amo na nga min nga. Adagi ti abroad. Amo na nga nasaya ti biyag kon. Isa umayag paarayat. Umayag patulong. Apay, di tatulungan. Katsiyag. Saan? Ure mang kasta ti gandat na, ure mang kasta ti panggap na nga nagsubli. Awatim lata. Inam nga rod isuna. Malo, hindi siya kasapulan hingwara. Asa di no di ayan na. Wen, alam. Saan mo nga si Diren ti inam? Baketin ti inam? Di mo ka di kayat nga di kita anak takit makita damo ti lula da. Nagtigsit ti Barukong kumain. Nasaysayahan pero saan ka nagpagpakita? Namnanuawan ko matigas ti kamarik na. Nagdagsen ti Barukong ko nga nagsubli dito yung Hong Kong kasinyong. Nga di nakasubli ak manen dito yung Hong Kong. Daladalak ti sakit tinakam. Daladalak ti dagansen ti Barukong. Nga impaay iti panagpakita ti inak. Nga kaano nga agkasapulan ni Suna, kaano nga masaksakit nga awan ti mangtulong keng kuana. Isulaang ti panagsubli na. Saan ka dagulit met ti asawak nga pakawanekon ti inak? Saan ka ibagak met nga napakawan kon? Saan ka ibagana nga no ape kano nga nadagsen ti Barukong ko ket saan ko pa'y kano nga inawat nga buo nga kumpleto ti panagsubli ti inak. Ang kaskarina ka di nalakala nga sa uwen nga nagrigat nga ramiden kasinyom. Kaya't ko nga awaten manen ti inak. Kaya't ko nga agsubli ni nanang itibiyag ko. Imbes ko mga maragsakan imbes ko mga maayatanak, madadamit nga sumkin tigura kanyak. Adamit nga malagip ko ti nagpaspasara karigat. Idi pinanawan nak. Kas dati ti anak na ganan. Nag-expire and dati excitement ko idi dati gagar ko nga makitak manin ni nanang. Awanin. Nalisayanin dati ganas ko. Nga makadenak manin ni nanang ko. Kakaslakikit ko pa'y kumanga saanin nga nagpakpakita pa'y. Saanin nga nagsubsubli pa'y. Ganda ito iti problema kasinyong no kasanot kinaragsak ti pamilya nga nakaikamangak. Tapos tamit ti kinaliday kinagulo ti pamilyak nga mismo nga nagtauda. Nano kaano nga mariknak ti ragsak, mariknak ti panagipateg ti kapamilyak. Iso may ti panagsubli ni nanang nga isot mangipalpalagip kanyak ti naglabas. Balakadan dakman kasinyong no kasanok nga malipatan ti amin nga nalidem nga naglabas ko. Tapno nun ti kastakit maminpinsanen nga maawat ko ti inak ket mabakawan ko. Ket makaden nami. Ure no kasta nga iti maudin nga paset ti biyag na. Ngamin ket masaksakit ni nanang ko. Iyon na akong diagyaman, kadagiti makaited ti balakad kanya kadagyaman akmet keng kakasinyong ti panangidramam, ti pakasaritaan ti parikot ko. Kasapay kumakit adamit na ibati na nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya.
More power to your program and God bless everyone. Tuyag parikot unay apagayam mo Janang iti Hong Kong.